dam cio hna maw? Lungmali phaw sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ni 12 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Chuncung khua bomb thlakmi kongah Chinram cozah nih an ngaihchiatnak an langhter i vanchiat tongmi chungkhar bawmhchanh an timh hna. Chinram Hakha peng Chuncung khua ah sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlakmi kongah Chinram cozah nih an ngaihchiatnak an langhter i vanchiat a tongmi chungkhar hna zong minung hawi cung zawnruahnak he bawmhchanh an timh hna kong Chinram cozah nih December ni 10 ah cathanh an chuah. Sac ralhrang nih December ni 10 zinglei suimilam 2 tluk ah Hakha khuapi pawng Chuncung khua um sualnak ngei lo tualchung mi hna cungah cunglei in bomb an thlak ruangah ngakchia tal in chungkhar khat in minung pali an nunnak a liam i minung pahra nak tlawm lo nih hliamhma an tuar pinah tualchung mi hna inn 15 a rawkmi zong Chinram cozah nih ngaihchia ngai in kan hmuh. Sac ralhrang nih atu bantuk in sualnak ngei lo tualchung mi hna le an inn lo ah timhciammam tein kahdohnak an tuah i ralkap phung an buarmi cu Chinram cozah nih fakpi in kan doh. Sac ralhrang nih ramkip phunglam an buar i nifatin in Chinram tualchung mi an ṭhihphaih hna pinah miphun cihmih timhnak he thahnawnnak an tuahmi sualnak hi a rannak in ramkip nawlngeitu nih an tawlrel khawh nakhnga Chinram cozah nih pehzulh in kan kalpi lai tiah an langhter. Chinram cozah cu Chuncung khua ah sualnak ngei lo tualchung mi nunnak liammi, hliamhma tuarmi le innlo rawkmi cungah kan ngaih a chia tuk hringhran. A herhmi sii-ai le minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak kan tuah lai. Sac ralhrang le anmah he a ṭangṭimi paoh cu fakpi in dantatnak kan pek hna lai tiah Chinram cozah nih cathanh ah an langhter. CDF Mara le MDF kar ah remdaihnak ser ding in lungtlinnak an ngeihmi cheukhat cu MDF nih an buar. Chinram Mara hmunram um tualchung mi hna cu hnangam tein an ṭhutdir khawhnak ding ah biaknak lei upa hna tawlrelnak in CDF Mara le MDF Mara kar ah kahdaihnak a um khawh nakhnga le lungrual tein an um khawh nakhnga a luancia 2024 October ni 16 ni ah khan India ram chung hmunhma pakhat ah i tonnak an ngei i ceihmainak an ngeihmi ah lungtlinnak an ngeihmi cheukhat cu MDF lei nih an buar kong theih a si. Cu ceihmainak ahcun kaphnih in lungtlinnak an ngeihmi lakah MDF nih Mara hmunram chungin AA pawl chuahter ding le CDF Mara zong nih Chinram cozah ralkap hna cu an umnak hmunhma ṭhialter ding zong aa tel tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in CDF Mara in Secretary of Defense nih cun atu kum chungah kaphnih in lungtlinnak kan ngeihmi cheukhat cu MDF lei nih zei ah an rel lo i AA he i fonh in thazaang an chap pinah Pintia khua lei ah rallam an sial i tualchung mi hna zawn zong ruat loin hriamngan an kah ruangah tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Kannih lei nih cun kaphnih lungtlinnak kan ngeihmi cu kan zulh. Thil sual an tuahmi zong kan lehrulh hna lo, tiah Chinland Channel ah a chim. Cu pinah Capaw, Darlin le Parku Lungcawi khua lei zongah thazaang tam ngai an chap i khuachung ah an lut. Tualchung mi zong a phunphun in an ṭhihphaih hna. Lamremhnak caah tiin tangka an hal hna i tualchung mi nih an cohlang duh hna lo ruangah hramhram in bomb pawl hmanh in an ṭhihphaih hna, tiah Mara hmunram hrambunh hriamtlai phuhnih hna kar ah kahdaihnak le remdaihnak a um khawh nakhnga lam tampi in an i zuam cuahmah lio a si nain kaphnih kar ah remdaihnak a um kho rih lo tiah theih a si. Kalay khuapi in Chinram lei ah facang phur an khamnak thla thum leng a si cang nain an ong rih lo. Kalay khuapi in Chinram lei ah facang tum phur khawhnak nawl cu a luancia August thla thawk in sac ralhrang nih gei in an kham i thla thum leng a si cang nain zalong tein phurh khawh a si rih lo tiah Kalay khuapi tualchung mi hna nih an chim. Facang tum phurh khawh a si cang tiin thawng an thanhmi a um rih lo nain cuhlan bantuk in an kham tuk lem lo tiah Kalay khuapi tualchung mi pakhat nih a chim. Motor khaltu pakhat zong nih facang kan phurhmi an hmuh ahcun motor cung in a kan thlakter ṭhan. A caan ahcun Kalay khuapi chungah a kan chiahter ṭhan tawn. Cu hnu lawngah Chinram lei kalnak nawl a kan onh. Cheukhat motor nih cun an phurh pah tawn ko nain phungning tein an on ṭhan timi thawng cu kan thei rih lo tiah a chim ve. Tidim tualchung mi pakhat zong nih Chinram lei ah facang tun phurhnak nawl an kham i ri an khiah ruangah Kale khuapi i 10,020 in an cawkmi Ayami kawchiahmui facang cu Chinram Tidim khuapi ah 10,070 hrawng in kan cawk tiah Chin World ah a chim ve. 2024 August 22 ni thawk in Chinram lei ah an phurhmi facang si-ai le eidin thilri pawl cu sac ralhrang nih Kale sianghleiruun hmai i mengriat hmun in an check dih pinah facang tun phurhnak nawl zong an kham tiah theih si. Luanko khuapi pawng kahdohnak ah sac panga an thi i meithal zun li an lak. Karen ramkulh Luanko khuapi pawng ah humhimnak latu sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung panga an thi. Meithal zun li zong an lak kong Karenni Nationalities Defense Force KNDF Battalion 14 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih December ni 10 ah a chim. A luancia November 27 ah Luanko khuapi pawng i hmunhma pakhat ah humhimnak latu sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i sac ralhrang lei thimi ruak pathum, meithal zun nga le kuan pawl zong KNDF nih an lak tiah theih si. Cu pinah December ni 2 zong ah Pa-U hmunram Kusuk khuapawng um Coci lampi ah humhimnak latu sac ralhrang pawl cu Karenni Nationalities Defense Force KNDF Battalion 14 nih sniper in an kah hna i minung pahnih cu hmunril ah an thi tiah theih a si. Luanko khuapi kiangkap ah Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak a fak kho rihmi a si i sac ralhrang nih tanglei in thazaang an chap cuahmah lio a si tiah Karenni Nationalities Defense Force KNDF Battalion 14 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. Gua khuapi pawng kahdohnak ah sac lei aa apmi an um. AA nih Mangtaw peng cu tlamtling tein an humhak. Rakhine ramkulh Gua khuapi pawng kahdohnak ah sac ralhrang lei in aa apmi an um kong AA ralhmai thonglaknak hrampi nih a chim. A luancia October thla canco hrawng thawk in Gua khuapi pawng ah AA nih sac ralhrang an luhhnawh hna i nifatin ti awk in kahdohnak a fak. Sac ralhrang zong nih cunglei kahdohnak an tuah chih i thla hnih deng chung kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang lei in AA sinah aa apmi an tam ngai cang tiah theih a si. November 24 zong ah Gua khuapi lei ah ralbawmtu an rak thlahmi hna sac ralhrang cu AA nih Gua peng chungah an kah hna i nithum chung kaphnih kar kahdohnak a chuah hnu ah AA nih tlamtling tein an ṭhawl khawh dih hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei thihmi ruak 120 leng hriamnam tam ngai zong AA nih an lak pinah an tlaihmi hna zong an tam ngai tiah AA ralhmai thonglaknak hrampi nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiam in Taungoo peng um sac ralhrang i number 5 Military Command Headquarter zong AA nih luhhnawh in an kahdoh lio a si i hmunhma cheukhat zong an lak khawh pinah pehzulh in kahdohnak a fak tiah theih a si. Tu pinah a luancia December ni 8 zinglei suimilam pakua le cheu tluk zong ah Mangtaw khuapi ah a hnu bik a tangmi Nakha panga sakhan cu AA nih an lak i Mangtaw peng cu tlamtling tein an humhak cang. Kahdohnak ah Nakha panga a vengtu Brigadier General Tu Wei Htun, Captain Wei Liang Aung tal in an kuttang sac ralhrang pawl RSO, ARSA, ARA le training pekmi Muslim hriamtlai phu pawl zong an tlaih hna kong AA nih December ni 10 zan ah phungning tein an Hi peng ah Pitusit training dihmi pakhat cu Yamanya Guerrilla Force sin ah aa fonh. Mon ramkulh Ye peng ah Pitusit training a dihmi sac ralhrang chungtel pakhat cu hriamnam pawl he mizapi sin ah aa fonh tiah Yamanya Guerrilla Force nih December ni 11 ah an thanh. Yamanya Guerrilla Force sin ah aa fonhmi sac ralhrang kuttang Pitusit Soso Tha Aung nih MA11 meithal zunkhat, puanbawm pathum, kuanfang 120, inaga lungkhat, kutcheh bawm lungkhat le kuankham angki zunkhat zong aa put chih tiah theih a si. Yamanya Guerrilla Force nih atu bantuk in kan sin i a rak i fonh Sac ralhrang kuttang Pyitusit cu lunglawm tein kan donh. A tang rihmi sac ralhrang pawl zong nih mizapi sinah i fonh cio ding in kan in nawl hna tiah thawng an thanhmi ah an langhter chih. Pateng khuapi um number 6 sac training kainak hmun in a voi nganak training dihmi pawl cu bomb puahhnawh in an kah hna i minung pariat an thi. Ayeyarwady ramṭhen Pateng khuapi um number 6 sac ralhrang training kainak hmun in a voi nganak ralkap training a dihmi ralkap thar pawl cu Chin ramkulh lei i an kuat hna lio ah bomb puahhnawh in an kah hna i minung pariat an thi tiah Pateng News Special Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia December ni 7 ah Pateng khuapi um number 6 sac ralhrang training kainak hmun in Captain Chaw Ngwe le Captain Zaw Zaw hruaimi a voi nganak ralhrang training a dihmi pawl cu Chin ramkulh lei i an kuat hna lio lampi ah bomb puahhnawh in an kah hna i minung pariat an thi tiah theih si. A thimi sac ralhrang pariat cu Kancidang peng in mithar an khawmsawtmi hna minung pathum, Myanmya peng in minung pakhat, Wakhema peng in minung pahnih le Yechi peng in minung pahnih hna an si tiah Pateng News Special Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A voi nganak ralkap training a dihmi pawl cu November 29 le 30 ni ah Caimayo hrambun Khamaya 304, Mawlamyine hrambun Khamaya 208, Karaturi hrambun Khamaya 555, Rakhine ramkulh le Shan ramkulh lei ah an ṭhen hna i ralhmai ah an kalter hna. A tangmi a dang pawl cu battalion i humhimnak latu ah a hman hna tiah theih a si. Tamu peng ah sac nih tualchung mi paruk an hrem hna i minung pakhat cu an kalpi. Sagaing ramṭhen Tamu peng chaklei hmunram ah sac ralhrang nih tualchung mi paruk cu tlaih in an hrem hna i cu chungah minung pakhat cu an kalpi i cycle pakhat zong an i kalpi chih tiah tualchung mi nih an chim. A luancia December ni 8 ah Minta hrambun sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi SNA Meitei hriamtlai phu pawl nih Weishu khua um tualchung mi paruk cu a ruang um loin an tlaih hna i an hrem hnu hna ah Puchit timi pa le cycle pakhat an i kalpi tiah an chim. December ni 8 zing suimilam 8 tluk ah Minta khua hrambun sac ralhrang an kuttang Pyusawṭhi Shan-ni Meitei hriamtlai phu le Naga hriamtlai phu pawl an rak lut i khuami pahnih le khuadangmi pali cu an tlaih hna i an hrem hna. Minta khuami Kawchit cu PDF he nan i pehtlai tiin sual an phawt i an kalpi. Cycle pakhat zong hramhram in an i kalpi chih tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih an hrem hna hnu ah an thlah ṭhanmi hna minung panga lakah minung pahnih cu hliamfak an tuar tiah theih a si. Myaing Pakhoku le Paupeng thlahnih chung kahdohnak ah sac 17 an thi. Magway ramṭhen Myaing peng Pakhoku peng le Paupeng chung i thlahnih chung kahdohnak ah sac ralhrang 17 an thi tiah Myaing peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Myaing peng ah a luancia November ni 33, 17, 20, 29 le 30 ah meithat zung le humhimnak lak ding in a chuakmi sac ralhrang Kanni Pyusawṭhi khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang le Ruma Pyusawṭhi khua ah a ummi sac pawl cu dothlennak hriamtlai phu nih an kah hna i paruk an thi tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Myaing peng ah December nikhat ni ah khan Myaing khuapi um Changsung Segei ah riahcaw chan ding in a chuakmi sac ralhrang 18 an kah hna i minung pathum nih hliamfak an tuar. December ni 6 ni zong ah Myaing peng chungah humhimnak lami sac ralhrang 10 hrawng luhhnawh in an kah hna i minung pathum nih hliamfak an tuar tiah theihchih a si. November ni 20 ah Pakhoku peng Angta Pyusawṭhi khua pawng ah kahdohnak a chuak i Pyusawṭhi pahnih an thi. Midang panga nih hliamfak an tuar. December ni 2 zong ah Pakhoku Kama lampi cung um Makando khua ah khualtlawngmi tualchungmi hna tangka khawltu sac ralhrang chegeih cu luhhnawh in an kah hna i minung pahnih an thi tiah theih a si. Paupeng ah November ni 2 in December ni 8 tiang sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak Zipia khua, Tayo Kain khua, Tichokung khua, Kainli palik sakhan, Pintang khua, Takung khua le Tuatik khua hna ah sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak a chuak i sac lei pali an thi. Cu pinah dohthlennak hriamtlai phu hna nih kahdohnak caan chungah cun bawmtu an thlahmi hna Kapahsa 24 sac ralhrang pawl zong 120 mm hriamngan in an kah hna i minung pathum an thi ṭhan tiah theih a si. Kahdohnak a chuahnak hmun Pyusawṭhi khua pawl ah khuasami tualchungmi 33 le phungki pali zong tualchung hriamtlai phu hna sinah an i fonh i ṭha tein an zohkhenh hna tiah Myaing peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. Malaysia ah Myanmar rammi 170 hrawng cu zarhkhat chungah tlaih an tong. Malaysia ram ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 170 hrawng cu zarhkhat chungah an tlaih hna tiah Malaysia um Myanmar rammi nih an chim. Malaysia ram Johor ramkulh chungah December ni thum in ni 9 tiang an tlaih hna hi a si i Malaysia ram an phaknak a sau rih lomi an si hna tiah Malaysia um Myanmar rammi hna bawmchantu pakhat nih a chim. Biaceih zung ah chuahpi dingmi tam ngai an um. Myanmar rammi a phan tharmi pawl an si hna i zeihmanh tette an ngei lo. Tlaih a tongmi hna hi cu hlan ahcun ṭuanvo ngeitu kan nawl hna i chuah khawh ṭhan an si tawn nain tutan cu minung pakhat ah Myanmar tangka in sing 90 tiang pek an hau tiah Malaysia um Myanmar rammi pakhat nih a chim chap. Tlaih a tongmi hna thlah ṭhan ding in a tlamtling lomi hna cu Malaysia ṭuanvo ngeitu nih thlaruk chung thong an thlak hna lai i cu hnu ah Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna lai tiah theih a si. A luancia December ni 8 zong ah Thailand in Malaysia ram ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi tal in ramdangmi 15 cu Kota Bayu khuapi ah Malaysia ṭuanvo ngeitu hna nih an tlaih hna tiah Malaysia thonglaknak hrampi nih an langhter. Thailand ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 100 leng tlaih an tong. Thailand ram Ayodhya pengkomh Uthai peng chung um innsaknak hmun cu Thailand ram ṭuanvo ngeitu nih an luhhnawh i phungning loin a lutmi Myanmar rammi 100 leng an tlaihkhih hna tiah rianṭuantu hna bawmchantu phu nih an chim. A luancia December ni 8 ah luhhnawh in chekhlatnak an tuah hi a si i minung 100 leng an tlaih hna. Cu chungah minung 37 hi kan hnulei Mehaunsang pengkomh ramlak in a rak zammi ralhrialmi hna an si tiah Thailand Joint Action Committee on Burmese People Affairs JCBA Chairman U Mo Cu nih a chim. Tlaih a tongmi minung 100 leng lakah Myanmar ralzaam pa 26 le nu 21 tiin an dihlak minung 37 cu Thailand ram chaklei Mehaunsang pengkomh in a rak lutmi an si. Puaisa sinah Thailand tangka bat 15,000 in 20,000 tiang an pek i innsaknak hmun ah an rak phan. Rianṭuan pawl hi nikhat ah Thailand tangka bat 500 in 600 an pek hna. Tlaih a tongmi a dang paoh cu phungning loin a lutmi Myanmar rammi an si tiah Joint Action Committee on Burmese People Affairs JCBA Chairman U Mo Cho nih cun a chim chap. Mehaunsang pengkomh cu kahdohnak a fah cuahmahnak Karen ramkulh he ramri aa tlaimi an si. Tlaih a tongmi hna cu phungning loin a lutmi an si caah ni 45 chung thongthlak an si lai i Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna lai tiah theih a si. A luancia September 24 zong ah Ayodhya pengkomh Uthai peng innsaknak hmun pakhat cu Thailand ram ṭuanvo ngeitu nih an luhhnawh i phungning loin a lutmi Myanmar rammi 264 an tlaih hna. 2024 January in October tiang thla 10 chungah Myanmar ram in Thailand ram ah phungning loin a rak lutmi Myanmar rammi 5449 an tlaih cang hna tiah Tanintari hrambun FE5 nih an thanh. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.